Экии, «Тыва 24» телеканалында медээлерниң үндүрүлгезин эгелээр-дир бис. Студияда Оюмаа Монгуш. Кысказы-биле бөгүн үндүрүлгеде. Кызыл хоорайның төвүнде чогуур документилери чок арага аймаан садып турар садыгларже хыналдалыг үнүшкүнү чоруткан. «Ак-көк Сүт-Хөл уруу-дур мен» деп номнуң таныштырылгазы болуп эрткен. Тывага орус культураның регионнар аразында «Верховье» фестивалы болуп эрткен. Регионнуң лицензия албанының болгаш полиция ажылдакчыларының демниг күжениишкини-биле Кызылда арага аймаан хоойлуга удур садып турар сайгарлыкчыларның ажыл-чорудулгазын соксаткан. Пландан дашкаар хыналдалыг үнүшкүн үезинде чогуур чөпшээрелдер чокка араганы саткан таварылгалар илереттинген. Тодаргайы-биле дараазында материалда. Арага аймааның садыг-саарылгазынга корум-чурумну хандырарынче угланган операция Кызылдың төвүнде хөй кижи чыглып турар кудумчуларның бирээзи Красноармейская кудумчузунда «Гаруда» садыг төвүнүң мурнунга болган. Хыналда органнарының ажылдакчылары элээн каш садыг-саарылга черлеринге хыналданы чоруткан. Түңнелдер дүвүренчиг болган. Оларның чамдыызы арага суксуннарын садар лицензия чокка болгаш хоойлуда көрдүнген өске-даа чөпшээрелдер чокка садып турганы илерээн. Хынап келген түңнелинде болза, ийи хуу сайгарлыкчы лицензия чокка, тускай чөпшээрел чокка арага аймаан садып турары илереттинген. Шагдаа ажылдакчылары болза ол хуу сайгарлыкчыларга хамаарыштыр административтиг протоколду долдурар. Лицензия чок, хоойлу-чурум сагывайн, арага садып турар хуу сайгарлыкчыларга хамаарыштыр болза, торгаалы болза 100 муңдан 200 муңга дээр. Безлицензионная деятельность дээр чүве болза, ооң көрдүнгени болза 500 муңдан 1 миллионга чедир торгаал онааттынып турар. Ол чурум хажыдыышкыннары административтиг хажыдыышкыннар боорундан аңгыда, кижилерниң кадыкшылынга айыылды тургузуп турар. Лицензия чок болганы дээрге садып турар чүүлдүң шынарынга болгаш айыыл-чогунга чогуур хыналда эртинмээн, хоойлуга удур кандыг-бир черлерден келген чигзинчиг бараан болур. Сайгарлыкчылар боттары арага аймаан белекке алган деп, арагага удур хоойлужудулганың негелделерин билбес болуп турар деп агартынып тайылбырлап турганнар. Арага аймаа дээрге хостуг садылгага бараан эвес-тир. Ону садарда тускай чурумнуг, тускай негелделиг, тускай чөпшээрелдиг болур. Ол чөпшээрелди ап кээрде, база консультация ап, сүме ап, кандыг негелделер турар, ону садарда чүү херегил деп айтырыгларга харыы ап алыры-биле болза, бисче служба лицензирования, Калинина 1Б, 407, 405 дугаар өрээлдерден кээп, сүмеден ап аарын кыйгырар-дыр мен. Тываның чурттакчыларын серемчилелдиг болурун, албан ёзузунуң бижии болгаш чөпшээрели чокка чигзинчиг черлерден арага садып албазынче регионнуң лицензия албанының болгаш республиканың корум-чурум камгалаар органнарының ажылдакчылары кыйгырып турар. Хоойлуга удур садыг-саарылганың кандыг-даа барымдааларын регионнуң лицензия албанының 6-39-13 телефон дугаарынче азы полицияже дыңнадып болур. Кызылга Пушкин аттыг национал библиотекага «Ак-көк Сүт-Хөл уруу-дур мен» деп номнуң таныштырылгазы болуп эрткен. Номнуң автору Раиса Ховалыг. Хемчегге бистиң коллегавыс база киришкен. 400 тираждыг ном Тываның бүгү чараш каазын, онзагайын алдаржыткан чогаалдар чыындызы. Ында төрээн черинге ынакшыл, Тываның төөгүзү, байлак культуразы-биле холбашкан шүлүктер, калбак чогаалдар болгаш ырылар кирген. Чамдык шүлүктер тускай шериг операциязының киржикчилеринге тураскааттынган. Хүн бүрүде ажыл-херээ Тываның хөгжүлдезинге болгаш сайзыралынга үнелеп четпес улуг хуузун киирип турар бөдүүн ажылчыннарны алдаржыткан одуруглар база номда бар. Бөдүүн чыл иштинде мынчап кызып тургаш, редакторум-биле кады үндүрүп алган номум «Ак-көк Сүт-Хөл уруу-ла мен» деп номумнуң презентациязын бөгүн эрттирер кылдыр ындыг планныг турган бис. Ам бөгүн эрттирерим ол ыйнаан. Номумнуң эң артында сес ырлар, ноталыг ырларым киирип каан мен. Таныштырылгага тыва чогаалдың үнелекчилери, чогаалчының коллегалары, эш-өөрү киришкен. Раиса Ховалыг чартык чүс чыл дургузунда Тываның кадык камгалал адырынга акушер-гинеколог эмчи болуп ажылдаан. Бо чылдар дургузунда муң ажыг чаштарның хинин кескен. Чижээлээрге, бир бичии чараш оол болуштукпан болзумза, ону чаптааш, бичии ора хонар мен. Бичии үемде, бичии чайлыымда-ла ханы шүлүктер бижип турган-дыр мен. Аарыглар, ханы аарыг чугаалаан, оон соонда черле бичии аныяктар дугайында. Ханы дыка берге хирургтарның ол кезип тура кээргенчиг оглун көргеш, хайыраан чаш назыны аа деп ыглап оргаш, ындыг-даа шүлүк шын-даа бижип турар мен. Төрелдериниң болгаш эш-өөрүнүң чугаазы-биле Раиса Ховалыг чаа амыдыралдың төрүттүнеринге дузалажыр бажыр болгаш шүлүк бижиир хары ууда ийи буянныг үүле херектиг. Ханы арга-дуржулгазы болгаш бодунуң төрээн черинге кызыгаар чок ынакшылы ооң чогаадыкчы оруунун үндезин тургузуп турар. Раиса Хоолунуң 2020 чылда үндүргени «Ак-көк Сүт-Хөл уруулар» деп сактыышкыннар, шүлүктер база чечен чугаалар чыындызы тураскаалдыг шүлүктер, проза, шүлүктер болгаш ырылар деп дөрт улуг кезектерден тургустунган. Сагыш-Човангыр чаңгыс чер-чурттугларының номну үндүреринге дузалашканынга автор өөрүп четтиргенин чылыг чымчаа-биле илередип демдеглээн. Оларның деткимчези, саң-хөө талазы-биле дузазы ном үндүреринге херек акша-хөреңгини чыып, чогаалдар чыындызын чырыкче үндүрер арганы берген. Мерген Оюн, Буян Оюн, Доржу Сат, телеканал «Тыва 24». Тывада «Верховье» деп орус культураның регионнар аразының фестивалы болуп эрткен. Аңаа ырылар, мастер-класстар болгаш янзы-бүрү культуралыг бөлүктер аразында арга-дуржулга солчулгазын организастаан. Фестивальга өске регионнарның болгаш Тываның 11 чогаадыкчы бөлүктери киришкен. Бистиң корреспондентивистиң Каа-Хем кожуундан репортажы. Сизимге чедир 160 ажыг километр. Орук кындыг кончуг узун эвес-даа болза, чедип алыры берге. Ынчалза-даа хөглүг эш-өөр барда, кандыг-даа оруктарны эртери белен болур. Орук соонда паром-биле хемни кежер, аңаа сагыш-сеткилге бир онза байдал тургустунуп кээр. Улуг-Хемниң кырынга 10 минут ишти өпейлеткениниң соонда тырттырар бөлүк хемниң өске талазынга чедип келген. Улаштыр 20 хире минут халыырга, майгынныг хоорай көстүп келир. Орус культураның хээлери, улустуң ырлары, аялгалары – шупту чүве фестивальдың темазынга дүгжүп турар. 3 хонук дургузунда 10-10 мастер-класстар база ол хире хөй оюн-көргүзүглер болуп эрткен. 5 чыл дургузунда шимээн чок турганының соонда орус культураның регионнар аразының фестивалы «Верховье» катап дирлип, бүгү Сибирьден аалчыларны чыгган. 11 чогаадыкчы бөлүктер, оларның аразында өске регионнардан киржикчилер база келген. Оларның хөй кезии Тывада бир дугаар эвес, фестивальдың эгелээн чылындан тура киржип кээп турар. Фестивальдың киржикчилеринге өскелерден ылгалып тиилээри эвес, а эрги өңнүктери-биле катап ужуражыр аргалыг болганы чугула. Мы любим этот фестиваль. Бо фестивальга дыка ынак бис, дыка-ла манап келдивис. «Верховье» уламчылап эгелээнинге өөрүп тур бис. Эгезинден тура-ла маңаа кээп, көргүзүглеривисти бараалгадып эгелээн турган бис. Культуравысты кадагалап арттырарын, эң-не кол чүүл, ону аныяк салгалдарга дамчыдарын бодумнуң хүлээлгем деп санап чоруур мен. Өске регионнардан келген коллегаларым-биле ужуражылгага өөрүп тур мен. Хемчегге концерттен аңгыда янзы-бүрү мастер-класстар база эрткен. Чижээ, бо чылын ус-шеверлер ыяштан оюп кылыр уран чүүлге мөөрейжилеп, онзагай ажылдарны чогаадып кылган. Мөөрейни улуг Тиилелгениң 80 чыл оюнга тураскааткан. На вашем фестивале я первый раз приехал. Силерниң фестивалыңарга бир дугаар кээп тур мен. Мээң сеткилимге дыка кирди. Колдуунда силерниң ус-шеверлериңер биске Сибирьниң делегей хемчээге кээп турар. Олар мени аңаа танып каар, мээң ажылдарым дээш безин кээп турарлар. Силерниң фестивалыңар моон-даа соңгаар уламчылаар боор деп дыка идегеп тур мен. База катап келир бис. Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг база фестивальдың киржикчилеринге байыр чедирип келген. Хемчег ийи культураның аразында ёзулуг көвүрүг деп демдеглээн. 4 чыл болгаштың катап база бо фестиваль ажылын эгелеп турар дээрге-ле, орус культураның фестивалы «Верховье» дээр, ажылын эгелей берген дээрге-ле, ол улуг ужур-уткалыг болуп турар биске. Ынчангаштың ам бо фестивальска база-ла бистиң кожа чыда келбээ регионнардан дыка хөй артистер келген болуп турар. Артистер болгаштың чоннуң ырларын күүседикчилери дээр бе. Ынчангаштың бо колдуу-ла ап кээр болза, бо бистиң бо хемивис, Улуг-Хем, Энесай, Енисей дээр бе, ол хемни дургаар чурттаан улустар, чоннар мында кээп, бо фестивальга киржип турар болуп турар. «Верховье» Тываның орус ниитилелиниң культурлуг өнчүзүн кадагалап арттырарындан аңгыда, нациялар аразында харылзааны база быжыглап турар улуг болуушкун. Бо фестиваль, бо хемчег 2016 чылда эгелээрге, ол чылын база мен бир дугаар жюриге ажылдап келгештиң, база чыл санында чогум ынчалдыр деткип келген мен ам бо фестивальды. Чүге дизе бо фестивальдың утказы база мындыг болуп турар ам: бистиң Тывада чүгле тывалар эвес, орус база чаңчылдар, орус культура база бар болганы-биле. Ынчангаштың ол ыры дээрге-ле, аас чогаал дээрге-ле шупту чоннарның, кандыг-даа орус, тыва хамаан чок, кандыг-даа шупту-ла дөмей боор аан. Фестивальга орус чаңчылдарны кадагалап, нептередип чоруур улусту база ёзулап хүндүлээн. Тываның культуразының алдарлыг ажылдакчызы деп атты орус культура төвүнүң специализи Лилия Ивановага тывыскан. Специалисту по жанрам творчества государственного автономного учреждения Республики Тыва «Центр русской культуры имени Сафьянова. Фестиваль эрткен неделяның төнчүзүнге чедир уламчылаан. Бо хемчег Тываның культуразының хөгжүлдезинге чугула базымны бээр база регионга культурлуг туризмге чаа оруктарны ажыдарынга хемчегниң удуртукчулары бүзүрелдиг. Идегел Намдан, Батыр Баазан, Олча Очур, «Тыва 24» телеканал, Каа-Хем кожуун. Медээлерниң үндүрүлгези мооң-биле доозулду. База катап ужурашкыже, менди-чаагай.